Lijep pozdrav ekipa, danas se donosi jednog miša iz Gamediasa, radi se o modelu D-Meter optičkom gaming mišu. Ovaj put ćemo preskočiti unboxing, pošto sam imao tehničkih problema i već sam unboxing obavio, ali ne može snimka da se izbaci pošto se pokvario file. No, što se tiče samog prvog pogleda, nadam se da sad neću imati više nikakvih problema, da ću napraviti sve kako treba. Bez obzira na to želim pokazati prednji dio kutije na kojem možemo da vidimo malo više o samom mišu. Imamo opravdano, znači 10 miliona klikova koji su napravljeni na testiranju. Imamo osvjetljenje i 6 pametnih tipki, to ćemo više manje pogledat prilikom recenzije samog miša. Dalje na pozadini imamo svašta nešto o samom mišu, također piše 2000 dpi na optičkom senzoru. To je bilo to što se tiče kutije, što se tiče pakiranja. Možemo da se bacimo na miša, kao što vidite na kutiji imamo žutog, u biti zlatnog, tu imamo crvenog u rukama, radi se o crvenom semplu. Što se tiče samog lakiranja miša, odrađeno je kako treba. Nadam se samo da ovaj lak neće spadat prilikom korištenja, to svi izbjegavaju koristiti, sad sve ovisi o kvaliteti izvedbe samog lakiranja i materijala koji je korišten za lakiranje, znači laka koji je kvalitetan. Što se tiče samog izgleda, samog dizajna, radi se o napucanom mišu kao što smo navikli iz Gamediasa. I sad ovako kad ga gledam mislim da je dovoljno lijep i dovoljno pristojno izgleda da bi vam ga mogao staviti na giveaway, ali ne samo jedan, možda vam dam 2, 3, 5, ovisi koliko budete zainteresirani. Zato odmah u početku ovog videa lupajte u komentare ako želite da vam uradim jedan giveaway za ovaj miš. Dalje, što se tiče kabla nije presvučeno, radi se o zlatnom, u biti pozlačenom konektoru USB 2.0. Dužina kabla je oko 2 metra, znači 1.80 ili 2, tu je negdje. Što se tiče senzora, radi se o optičkom senzoru na 2000 dpi. Dalje, tu imamo, ispod imamo rupe koje su vjerovatno namijenjene za to osvjetljenje. Izgledaju kao usi zraka na automobilu, onako kao napucano. Dalje imamo na desnoj strani i na lijevoj strani još po jednu tipku dodatnu na koju možemo namjestiti makro ili nešto slično, pošto ovaj miš ima svoju memoriju. Iznad scrolla možemo da nađemo tipku za mijenjanje DPI postavki. Tu je i scroll, tipični scroll od Gamediasa, ništa drugačiji nego što se koristi i na Zeusu i na svim ostalim modelima. Sad ćemo ga spojiti da vidimo to osvjetljenje, kako se to izgleda. Sad kad se spojio miša mogu da primijeti na tom donjem dijelu di sam mislio, di su nalaze ta proširenja, di sam mislio da se radi o nekom osvjetljenju. Ne radi se o osvjetljenju, nego se radi čisto o proširenju. Zaboravio sam napomenuti da je namijenjen i za ljevake i za tešnjake. Također volio bi da istaknem da svijetli logo, svijetli scroll i to je u principu to. Ništa više nemamo od osvjetljenja na ovom mišu. Sve u svemu sad ću vas pustiti malo da pogledate dizajn i sami zaključite kako se vama dopada. Tako kad ste pogledali izgled i dizajn ovog miša, već smo funkcionalnost prošli. Moram da napomenem da imamo punu grejt od 1000 MHz, također tu se nalazi 64 KB interne memorije za vaše makro postavke i postavke ovog miša.
možemo da završimo sad polako ovaj video. Ne, nemojte gasiti još, imam jedno iznenađenje za vas. Nećemo još da završimo video, odradit ćemo još jedan unboxing iznenađenja. Radi se o rukavici, tko bi rekao, ali zaista radi se o rukavici iz Gamdiasa, gaming rukavici, koja je više manje nepotreban dodatak, ali interesantan za vas ljubitelje Gamdiasa. Više manje jednostavno ga odraditi, imamo i naljepnice uz ovu rukavicu, nemamo više ništa dodataka i ostala nam je samo rukavica. Funkcionalnost ove rukavice, jedina prednost koju ja mogu da vidim je da ima na donjem dijelu, gdje vam dolazi tu zglob, zadebljanu spužu koja će održati dlan odignut. Kad postavite ruku na miša, održat će malo odignuto i drugačije će se ponašati ruka sama na podlozi i drugačije će sami taj osjećaj biti kada držite miš. Sve ostalo je čista šminka, čisto napucavanje i nije loša ideja uopće. Rukavica je dosta tanka, ne morate se brinuti o nekom preznojavanju ruke u njoj ili nešto slično. Tu imamo čak zadebljanu brušenu kožu kod dijela gdje dolazi palac i na dijelu da ne bi slučajno dobili žuljeve dok igrate igrice, imamo tu također zadebljanu brušenu kožu. Malo mi je neobično držati miša sa rukavicom, no mislim da bi se sa vremenom navikao. Iskreno, zašto da ne, ako igrate na LAN turnirima, malo da se pokažete, imate rukavicu svoju, vi ste glavni. Sve o svemu, jako interesantan dodatak iz Gamdiasa. Ja sam se iznenadio kad su mi poslali, iznenadio sam se kad sam vidio da su oni to napravili. Za skidanje možete da vidite, znači tu imamo olakšano, s tim da su ostavili između prstiju dva kao dvije trakice da možemo lakše skinuti rukavicu. Sve o svemu interesantan dodatak iz Gamdiasa, svakim čas kad se sjetili. Inače, ljubitelj brenda vjerovatno će koristiti ovo, vjerovatno će kupiti ovo i vjerovatno će se frerisati na LAN turnirima. Tako da ekipa, sad možemo da završimo ovaj video, nadam se da ste uživali. Interesantan dodatak, interesantno odrađeno skroz i jako lijepo napravljeno. Ja sam njih prvo tražio kad su mi rekli da mi šalju, da mi pošalju i zaljevake, da imam za obadve ruke, pa ono, šta ja znam, folirat ću se na video, ali nema još zaljevake, samo zatočnjake su napravili. I što se tiče miša, s cijenom kojom dolazi poprilično interesantan, mogli su da naprave dvije tipke, jedino to je ono što bi ja prigovorio, ali sve ostalo je ok. I nadam se da ovaj lak neće spadat sa vremenom. To je bilo to ekipa, nadam se da ste uživali, vidimo se u sljedećem unboxingu, vidimo se u sljedećoj recenziji i napišite u komentare ako želite ovu rukavicu da vam poklonim. Ćao!